Hallo? Ali. Ja, ja, illimmi. Ja, ja. Qujanarmi, ilatimmi qanippat? Aa, qujanarmi, uanga aamma ajunngillat. Aa, nå, qanormi Mioqaq? Taarsiiniartutit. Qassinik taarsigassaqaravit? Kaaha. Aa, assa. Ajunngilaq, susi Aap. Ilami kammagiinneq imminut ikioqatigiinneq, kammagiinneq. Stan peqqinnarnerpaajuvoq. Arlaannik illit ikiuinnarumaarpamma, atorfissaqartitsilerukkit. Ikiuinnarumaarpamma. Aa. Nå, ajunngilaq, tusaqqikkumaarpugut. Aap. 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 Bye. Bye. Kinaana. Kukkulluni sianeq.